Good day everyone, my name is Rajesh Chauhan. In this video I will tell you, if you want to learn English, then first off I will recommend it to you, I will suggest to you, you have to change your thought. Because you think it is difficult so I can't learn English. Am I right? Then first all of you have to change your thought. You don't know, you don't understand. आई एम सेइंग यू, मैं आपसे कहना चाहता सबसे पहले आपको जो आपके अंदर जो नेगेटिविटी भरी है उसको आपको बदलना पड़ेगा, उसको निकालना पड़ेगा. एंड यू हैव टू से व्हेन विलेजर कैन स्पीक इंग्लिश तो हाउ कैन आई नॉट स्पीक इंग्लिश. व्हेन द हाउस वाइफ कैन स्पीक इंग्लिश तो हाउ कैन आई नॉट स्पीक इंग्लिश. So my dear friends, if you want to learn English, then first of all you will have to change your thought and you have to think it is a language. Definitely I will learn English, but lack of faith. You are think it is difficult so I can't learn English. So my dear friends, if you want to learn English, then you have to practice the little sentence. Suppose that you can practice like me. You should speak as much as possible. You should go there as much as possible. You should come here as much as possible. You can do this as much as possible. You will come as much as possible. Like this you can practice. Because now you are think it is very little sentence, but after many day ago, after 30 days ago, after you will think it is very easy way to learn English. So will you follow this step? Then definitely you can speak English. And you have questions, sir, I want to learn English but I don't have practice partner. Then if you want to practice, then don't worry, write in the comment section and I will make you practice more than more. Yes, I will make you practice 30 minutes per day, but only you have to you have to write in the comment section. You have to say, sir, I want to practice but I don't have practice partner. Then how can I practice at home? Then my dear friends, you can't come here, but I will come to your home. I can come your home by the video. So my dear friends, I want to tell you, if you want to learn English, then first off you have to change your thought. You have to say that others can speak English, the housewife can speak English, so how can I not speak English? What is English? English is a language. Anybody can speak English. But first you want to patience. You have to say you want to patience. Because English comes to practice. You have to practice per day 1.5 hours. The more you will speak, the more you will learn. The less you will practice, the less you will learn. You know some content, even then you are not practicing. You know some content, even then you are not using your daily life. Why are not using? Tell me. Suppose that you are conversation with your friend, then you can think in English and after that you can speak in Hindi. But first you have to think. Like this you can speak like this you can speak English. Like this you can learn English. Why are learning English? For speaking. Then you have to speak. And sir, I don't have any person to speak. So my dear friend, there is no anyone, but you have to translate in your mind. And after that you can speak Hindi. It doesn't matter, but first you have to think in English. What is it means? And if you want to practice, so my dear friends, you can write in the comment section and I will make you practice more than more. And first I will give you a structure. After that I will make you practice. Yes, and after within 30 days you will notice many changes. When I can speak English, so how can you not speak English? Why are you giving? Let me speak. Why are you giving? Why are you think it is difficult? Okay, so I want to suggest to you, and you should not make excuse that I don't have environments, I can't learn English, I can't speak English, I don't have any practice partner. Why are you making excuse? First of all, before the learning English, you should think what is my need of English.
After learning English, what will I do? You have to think, and after that, your goal will help you to learn English. You can practice like this, that how can you speak English, how can you come here, how can you go there, how can you help me? Do you know how to speak English? Do you know how to come here? Do you know how to explain English? Do you know how to teach English? Do you know how to think in English? Like this you can practice, my dear friends, and definitely you will speak one day fluent and confidently. First time when you start your driving and riding, then how many times did you fail? Tell me, how many times did you fail? Many times. Like this same situation, you are learning English but you will think many times I fail, but finally you will practice regularly, then definitely you will learn English, you will speak English, you will become fluent in English. No one can stop you. So I want to recommend it to you, and if you want to practice, then I will make you practice. And first of all I will give a structure, and after that I will explain, and after that I will make you practice more than more. If you want to practice at home, then you can like, subscribe this channel, and because after that you can get a notification. If you want to practice at home, then you will have to like this. Got it? And first of all I want to suggest you, first of all you have to think, what is my level? I'm middle level, I'm low, I'm top level. First of all you have to think, and after that you can start your journey. You should not say that I have to learn English but I will start my journey from tomorrow. My dear friends, I want to recommend it to you. If you want to learn English, then you should start your journey from today, because tomorrow never come. Tomorrow never come. If you want to learn English, if you want to become fluent in English, then you will have to start your journey from today. And you have to say, even if I don't have any practice partner, but I will learn English. Until I learn English, I will not give up. Even if people will make fun of me, but I will not give up, because I have to learn English, and after that I will get a job, I will conversation with the others, and after that I will fulfill my parents' desire. So I will learn English. So my dear friends, you have to say, and when you discourage, then you have to think about your family background, because my family has many dreams for me. Then they are thinking one day my son will fulfill my desire. So if you want to fulfill your parents' desire, then you must learn English. Okay, you must learn English, and don't fear. Don't fear. Why are you fearing? And you should not think when I speak wrong, the people will make fun of me. It doesn't matter, because we have to think we are beginner, and first time we are learning English, then we will mistake many times, but we have to don't give, but we will not give up. Okay, then, and I will make you practice. सपोज दैट यू डोंट, जैसे आपको बोलना है मेरे पास पेन है, तो आप बोल सकते हैं आई हैव पेन. मेरे पास कार है, तो आप बोल सकते हैं आई हैव कार. मैं वहाँ जा सकता हूँ, तो यू कैन स्पीक आई कैन गो देयर. क्या तुम बोलना चाहते हो? डू यू वांट टू स्पीक. क्या तुम आना चाहते हो? डू यू वांट टू कम. क्या तुम मेरी सहायता कर सकते हो? कैन यू हेल्प मी. क्या तुम वहाँ जा सकते हो? कैन यू गो देयर. तुम्हें क्या चाहे? व्हाट डू यू वांट. तुम बोल सकते यू कैन स्पीक. क्या तुम बोल सकते कैन यू स्पीक. क्या तुम आ सकते कैन यू कम. क्या तुम जा सकते कैन यू गो. तुम कब आओगे व्हेन विल यू कम. तुम कब बोलोगे व्हेन विल यू स्पीक. क्या तुम मेरी सहायता कर सकते कैन यू हेल्प मी. क्या तुम वहाँ जा सकते कैन यू गो देयर. तुम क्यों आ रहे हो? व्हाई आर यू कमिंग हियर. मुझे बोलने दो, लेट मी स्पीक. मुझे जाने दो, लेट मी गो. तुम बोल सकते यू कैन स्पीक. तुम आ सकते यू कैन कम. मैं उसे जानता, आई नो हिम. वो अच्छा है, इज गुड. क्या ये बैग आपका है? इज दिस योर बैग. क्या ये कार आपकी है? इज दिस योर कार. किसका पेन आपके पास है? हुज पेन डू यू हैव. किसकी कार आपके पास है? हुज कार डू यू हैव. क्या आप बोल सकते हैं कैन स्पीक. क्या आप आना चाहे वुड लाइक टू कम. क्या आप बोलना चाहे वुड लाइक टू स्पीक. तुम बोल सकते यू कैन स्पीक. तुम आ सकते यू कैन कम. मैं आपकी सहायता कर सकता, आई कैन हेल्प यू. तुम मुझे इंग्लिश बोलने दे सकते हैं, यू कैन लेट मी स्पीक इंग्लिश. तुम मुझे वहाँ जाने दे सकते, यू कैन लेट मी गो देयर. तुम मेरी सहायता कर सकते, यू कैन हेल्प मी.
मैं आपकी सहायता करना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू हेल्प यू। मैं वहाँ जाना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू गो देयर। तुम मेरी सहायता कर सकती, यू कैन हेल्प मी। मेरे पास पैसे नहीं, आई डोंट हैव मनी। क्या तुम्हारे पास पैसे हैं, डू यू हैव मनी। क्या तुम बोलना चाहोगे, वुड लाइक टू स्पीक। तुम्हारे पास कार होनी चाहिए, यू शुड हैव अ कार। तुम्हारे पास बाइक होनी चाहिए, यू शुड हैव बाइक। तुम्हें मेरी सहायता करनी चाहिए, यू शुड हेल्प मी। तुम्हें इंग्लिश बोलना ही चाहिए, यू मस्ट स्पीक इंग्लिश। तुम्हें यहाँ आना ही चाहिए, यू मस्ट टू कम हियर। तुम्हें वहाँ जाना ही चाहिए, यू मस्ट टू गो देयर। तुम्हें मेरी सहायता करनी ही चाहिए, यू मस्ट हेल्प मी। तुम बोल सकती, यू कैन स्पीक। तुम्हारे पास कार हो सकती, यू कैन हैव अ कार। तुम्हारे पास कार होगी, यू विल हैव अ कार। तुम्हारे पास कार थी, यू हैड अ कार। तुम कौन हो, आर यू। तुम कहाँ से, वेयर आर यू फ्रॉम। क्या तुम यहाँ ना चाहो, वुड लाइक टू कम हियर। क्या तुम वहाँ जाना चाहो, वुड लाइक टू गो देयर। तुम किसके बारे में सोच रहे हो, अबाउट हुम आर यू थिंकिंग। क्या तुम इंग्लिश बोल सकते हो, कैन यू स्पीक इंग्लिश। क्या तुम यहाँ आ सकते, कैन यू कम हियर। क्या तुम वहाँ जाना चाहो, वुड लाइक टू गो देयर। तुम किसके बारे में सोच रहे हो, अबाउट हुम आर यू थिंकिंग। जहाँ तक मुझे लगता है तुम इंग्लिश बोल सकते हो, एज फार एज आई नो यू कैन स्पीक इंग्लिश। यहाँ तक मैं जानता हूँ, एज फार एज आई नो यू कैन गो देयर। तुम किसके बारे में सोचो, अबाउट हुम आर यू थिंकिंग। क्या तुम यहाँ आना चाहोगे, वुड लाइक टू कम हियर। क्या तुम मेरी सहायता करना चाहोगे, वुड लाइक टू हेल्प मी। तुम किसके बारे में सोचो, अबाउट हुम आर यू थिंकिंग। कौन आ रहा है, हुज कमिंग। तुम किसके साथ जाओगे, विथ हुम विल यू गो। तुम किसके साथ हो, विथ हुम आर यू। तुम किसके साथ थे, विथ हुम वर यू। तुम बोलना चाहोगे, क्या तुम बोलना चाहो, वुड लाइक टू स्पीक। क्या तुम आना चाहो, वुड लाइक टू कम। तुम क्यों सोचो, व्हाई आर यू थिंकिंग। क्या तुम्हारे पास कार है, डू यू हैव कार। तुम किसके बारे में सोच रहे हो, अबाउट हुम आर यू थिंकिंग। मैं बोल सकता, आई कैन स्पीक। मैं आ सकता, आई कैन कम। मैं जा सकता, आई कैन गो। मैं बोलना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू स्पीक। मैं आना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू कम। तुम बोल सकते, यू कैन स्पीक। हम बोल सकते, वी कैन स्पीक। वे बोल सकते, दे कैन स्पीक। यदि my dear friends, if you want to practice like this, then you can join this class, and I will make you practice. I will provide daily life class, and after that I will make you practice, because English come to practice. The more you will practice, the more you will learn. From today you should forget that I don't have environment, but I will provide our environment. If you want to practice, then you can join this class, and I will make you practice 30 minutes per day. Live class, yes, free of cost. If you wanted to learn English, if you wanted to practice, then you can join. First off, I will write a content, I will write a structure. After that I will make you practice. So यदि आप भी घर बैठे अभ्यास करना चाहते हो और आपके पास कोई प्रैक्टिस पार्टनर नहीं है, तो आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, और मैं आपको घर बैठे इंग्लिश प्रैक्टिस कराऊंगा लाइव क्लास में। ओके। और यदि आप प्रतिदिन ऐसे ही अभ्यास करना चाहते हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का दबाइए, ताकि आप प्रतिदिन अभ्यास कर सको। और मैं आपके लिए जल्दी ही लाने वाला हूँ प्रैक्टिस सेशन, जिसमें आप लाइव प्रैक्टिस कर सकते हो। ओके। फर्स्ट ऑल ऑफ आई विल गिव अ स्ट्रक्चर, आफ्टर दैट आई विल मेक यू प्रैक्टिस, बिकॉज इंग्लिश कम टू प्रैक्टिस। सो आई होप यू विल प्रैक्टिस। सो आर यू रेडी। ओके। तो मिलते हैं अगले सेशन में। आज के लिए इतनी, थैंक यू।